Tepela Esther salem ajak dangi abener. Asenoki ken kar tena pa tenüngsangdi, ken züngdaba 432. 432. Ken züngdaba 448, 448. Ken züngdangba 106, 106. Happy Easter salem ajak dang metetdaktsür. Nüngdaker yamai metetdaktsür. 17 nungi 22 April. Bible study aser baptism agiba mapangji alitsü. Aser iba anogo mapangji 4 baji nungi tenzüktsü. Nikongdang 4 baji nungi tenzüktsü ta shiadar. Iba nung külemi shinoksa tenüng agütsüdir. Na school certificate nung koma lir yamaji agüjang tenüngji tanurtem. Aser phone contact agüjang, nübu tenüng kanga dang jangja züluang, yim tenüng kanga dang jangja züluang ta aji metetdaktsür. 23ji April taba mission sentong lir. Mission mapang nung asenoki kanga dang meranga yakdaki, ajaki tela tajung agütsüdaki, sarasadem nung itdaki, ano maneni asenoki iba sentong takokba nung, Plain Karbi, Idu Mishmi Field, ana Puronglaji takokleni bener aotsü asoshi, maneni ano apok nung kidang, lokti senden balala nung sarasadem nung bilemtettsü. Envelope koba mapang sürtemi lemongi aruidakji sarasadema shilem agitsü metetdaktsür. 13 nungi 14, ABAM-i ayonga yangi lokti yanglushiba sentong, aji Naga United Ao Church nung agir. Ajak oa metentettsü, saka iba lokti yanglushiba sentong ta asübaji aji onükji kanga dang tulu lir. Anungji, koma asünung lokti ya bener aotsü tajungba nung ta jembitsü aji. Anungji Aor lokti ajungtsü asoshi jembitsü koda, asenok ajaki sarasadem nung bilemtettsü kanga dang tongtibang lir. ABAM ajanga ayongba, ano deacontem training, April 21 nungi 22 Chümoukedima Ao Arogo nung agütsü. Iba sentong takok angutsü sarasadema dang atati. Taruba deobarji ABAM Children Sunday. Tanurtem Khrista metetba nung aintsü asoshi maneni asenoki sarasadem nung nungitsü. Arogo office nung ken kaket tayok saru lir, ken kaket ka jenjang 250. Laishiba ka jenjang 300. Audio Bible sen 1,000. Sen 1,000. Aser pulpit laishiba sen 3,000. Tangkoba laishiba tulu ka asenok yangi tongtaka lir, tenük aina makiar iba ya erbangteter. Ibaji sen 3,000. Taliner lir bangla. Ta aser laishiba ya leather bound ka lir. Shikaba ka yangluba cover ji 650 alitsü ta aji metetdaktsür. Tang ya asenok Plain Karbi Mission School nung ya teacher post ka adoka lir, warden atema post ka adoka lir. Anungji teacher post nungji yamai alitsü qualification ji English teacher, BA English Honours alitsü, mesüra bang MA English. Warden atemaji theological graduate ka nüngdaker. Anungji shirnoki yiner arogo wisdom tongteprateptsü metetdaktsür. Asen pastor Reverend Aiwati, electrical prayer cell nungdoagi tanü Tsüngrem osang bendagi. Shirangertem atema sarasademtsüba anogo lir, iba sarasademtsü asoshi yangi Youth Director Chungshi payanitsü mapang agütsür. Yisu tasü madak takok ngua shia aruba anogo osang tajung salem amangbapur ajak dangi benarur. Asenoki tang ashiba ama shirangertem asoshi sarasademba mapang agitsü. Saka iba sarasadem lenitsü asoshi ni asenok den Tsüngrem o ka yamai azünger. Yakob 5:13 nungi 16 tashi yamai azünger. James chapter 5, verse 13 to 16. Nenok rongnung kar to shia lir ma, pai sarasademang. Kar pela lir ma, Pai tenüngsang ken tenang, nenok rongnung kar shiranga lir ma, pai arogo tamburtem jang, aser Kibuba tenüng nung parnoki pa dak tutsü mezüja, pa asoshi sarasademjang. Tamang sarasadem agi shirangbaji aneptsü. Aser Kibubai pa mesütsü. Aser pai temenen benshia ali nunga aji pa dang adoktsü. Kanga dang tashi tulu lir. Anungji nenok aneptsü asoshi kati ka madang temenen nangzükang, aser kati ka asoshi sarasademjang. Temeshiburi sarasademba aser inyakba nung tashi lir. Tsüngrem o atangji aser taküm, Tsüngrem o anütsünok. Anungji anütsünok ama techira, iba jagi asenok dak mapa inyaktsü. Shi nung shirangertem asoshi, tanela nung taneptsü agina tsürertem asoshi, shisatsü nung shirangertem asoshi, lokti shirangba asoshi, rongsen ketsüng nung shirangba asoshi, alima shirangba asoshi asenoki tanep sarasademtsü. Tsüngrem o ashir, kati ka dang tatok nangzükang aser nenok aneptsü. Temeshiburi sarasademba Tsüngremi langzür ta tanep Tsüngrem oi asenok dang asangsang nung kuli agütsür. Anungji iba tangatetba nung asenok ajaki külemi sarasademdi. Hallelujah, temeshi Tsüngrem. Ne tenüng asanger, ne tsüngdangi arur. Onok metok meperi ta shimait ajak ne tsüngdangi bener arur. O hallelujah, Kibuba, na ozü Tsüngrem ta onoki ne tenüng asanger. Tanü, tasü madak, iba leper nungi shia aruba anogo tulu, timla samar aliba, timla tasen agütsüba, asükjang murunga koda asütsü ta tetsübu nung aliba, o taküm küma aruba agi, timla tasen agütsüba anogo, onoki ne tenüng asanger aser ne tsüngdangi arur, Kibuba. O pelar ni, pelar ni. Ne tenüng asanger ni. Hallelujah, Kibuba onoki ne tenüng asanger, pelar. Tsüngrem, ozü lima shiranga lir ni. Ozü lima shiranga lir na anepjang. Yimden yimsüsüba nung shiranga lir, Kibuba na anepjang. Nechi munguteti shiranga lir, Kibuba na anepjang. O Kibuba tanela nung anünga tsüra lir kar dang aliasü. Kibuba nai moajang ni, ta Yisu tenüng nung, Yisu tenüng nung mepia sarasademer. O Tsüngrem, shisatsü nung anünga shiranga liasü. Tekolak shisatsü nung mental illness kar dang aliasü. Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung onoki temenen mozüng agütsür. Nai anepjang ni, ta onoki mepir. Kibuba shi temang nung aji oda yarita shirangba purtem, mesüra bang accident lenungtsü nung ajirur, tarak keta shirangbatem, mesüra bang Kibuba chronic diseases balala agi tongur, taneptsü agina hospital balala nung, clinic balala nung, takdang balala nung, temulung shiranga, timla sama shiranga liasü. O Kibuba Yisu, kati ka dang tatok nangzüktebang, aser nai aneptsütsü ta shi nung. O Kibuba iba ya spiritual healing, ya physical healing dang masü ta nai angatetdaktsü nung Kibuba ne tenüng asanger. Anungji iba taneptsü asoshi onoki tanep ne tsüngdang ayimtener ni, Kibuba. Nai onok nem timla tasen agütsür süra, kechiba onok timla makai samatsü. Anungji koba tashidaktsüdi süra ka item ajakji ne tsüngdang takoktsü tulu ali nung, Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung, onoki item tashidak nem ozüng agütsür, item tashidaki tokjang, aser Kibuba, item jungka adoka anepba meteta ne kuli asütsü. O Kibuba nai taochi agüjang, tanep iba maongka tulu agüja onok ajak külemi mokremer, ne tsüngdangi ayimtentsüsa nai maongka agütsü nung ne tenüngsanga. Kibuba yarita shirangertem, aser tashidak balala agi shirangertem, aser lokti nung süshia, rongsen ketsüng nung süshia, shisatsü nung süshia, tanela nung süshia shirangertem ajak Kibuba, ne tsüngdang bener arua yuja, nai dang taochi sayang ni, anepjang ni, ta Yisu tenüng nung sarasademer, nai kodang mulunger, yamaji dang sang. Amen. Lai o ka yamai azünger, Roman tapu 6, tokong 7 nung agi 9. Kechiyong shiba süogo pa temenen nungi chioka lir. Saka asenok Khrista den asü süra, asenok ano pa den taküm alitsü ta asenoki amanger. Kechiaser Khrista tasüba nungi shia aru, joko kodanga masütsü, tasübai pa dak yimsü masür ta asenoki metet. Asen Tsüngremi nisung meimchir nem taküm temoatsü agütsü. Aser asen Tsüngremi asenok nisung ajak kene mesüra kenebo tasüba agi atongtsü. Anungji taküm agütsütsüang Tsüngrem ta asenoki metettsü atangji, Yisu kangki nung asü, aser anogo asem sülen tasü madak takok ngur shia aru. Iba ya ajanga asenoki taküm aliba Tsüngrem ta meteter. Aser asenok shiba pa dak amangdir, teti taküm alitsü. Temeim sanaker, toklang tenzükertem, tsürabur tajungtem aser Khrista nung külem amangba purtem. Tamasa Easter salem asen Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga aser menden ajanga nenok ajak dang iba temoatsü takok salem lemsateper. Also, I would like to welcome and acknowledge brothers and sisters from different churches and different community here today. We welcome each one of you as we gather together here today to worship Easter Sunday at Taba Ao Baptist Arogo. We also pray that your presence here will be blessed one for each one of us here. Now we would like to ask blessings from the Lord that you will be filled with Holy Spirit and manifest that you will also understand our language as we worship together here today. Ni tanü sentong agiaotsü kecha zünga mashitsü, saka asenok kaken kaken ta dang agiaotsü. Asenok tamasa langzütepa züngba lai ka külemi züngdi. Osang Tajung ken kaket, page number 20. Shia aruba Easter. Page number 20, langzütepa züngba Shia aruba Easter. Amungnü sür külen, jurbar anepongi Mary Magdalene aser tangar Mary leperji ajidangi aru. Aser ajang, menoknok tulu anok, kechiaser Kibuba tenyar ka kotak nungi alu. Aser arua lungji meküptok, aser iba manungji amen. Aser kotak tenyar jagi tetsürtem dang ashi, Noki tetsübu, kechiyong Yisu shiba kangki nung anglok, nenoki pa bushir ta ni metet. Pa yangi mali, kechiyong pai ashiba ama, pa shia arogo, arung pa mejangdak ajang. Nenoki yakta oang aser pa nütsüngtem dang shiang. Pa tasü nungi shia arogo, aser pa nenok dang tama Galili aotsü, aser idakji nenoki pa angutsü, ajang ni nenok dang shiogo. Aser tepela tulu nung parnoki leper nungi ilunga wadok. Aser pa nütsüngtem dang süngdongtsü shi asema ao. Aser ajungbena Yisui parnok ajura ashi liang. Parnoki arua pa. Idangji Yisui parnok dang ashi, Tetsübu, oang aser kü ajianutem dang Galili oang ta shiang, aser idakji parnoki ni angutsü. Yisui la dang ashi, Shia aruba aser taküm ni. Shibai kü dak amangdir, pa saka taküm alitsü. Aser shibai sa taküm lidir, Aser kü dak amangdir kodanga masütsü nai ya amanger asü. Tsüngremi, Tsüngrem moatsünger ajak moajang. Asenok Tsüngrem tenüngsanga ken ka tentsü, ken number 113. Asenok iba ken tener, tetenzük sarasadem, Watsü Mila Manen. Lai sarasademtsü, aser temoatsü meshia sarasademtsü. Asenok ajak külemi noktaker, ken number 113. Külemi tendi. Leper nung pa meja, Yisu kümtetba, mapa tonga atar, Yisu kibong. Leper nung Yisu koko, sentsü tema jaba kokoko, tasü timtem nung iba shia aru, pa ka tema ka pa temeshi chuba, shia aru, shia aru, hallelujah, shia aru. Leper mi tamajung, Yisu kümtetba, leper kishishiba, amajung nung. Leper nung Yisu koko, sentsü tema jaba kokoko, tasü timtem nung iba shia aru, pa ka tema ka pa temeshi chuba, shia aru, shia aru, hallelujah, shia aru. Tasü pai mesütet, Yisu kümtetba, leper kishi apo, Yisu kibong. Leper nung Yisu koko, sentsü tema jaba kokoko, tasü timtem nung iba shia aru, pa ka tema ka pa temeshi chuba, shia aru, shia aru, hallelujah, shia aru. Asenok den, tetenzük sarasadem, temoatsü meshia sarasademtsü, Watsü Mila, tang mapang asenanger. Asenok ajak mokroma alidang ni sarasademdi. Temeshi, temeshi, kodaker Tsüngrem. Na tasümadak takok ngua shia aruba iba tebur tajung anepdang, nai meimba chirtem, koi nangka na külemtsü longjemdaktsüogo Oba onoki nenüng tenüngsang tetushi tulu agütsür. Hopta piyong na onok asoshi timtima aruba bilemteta sentong tajung aika agia, tanela nung onok kanga dang temoatsü ngua agia arogo Oba nenüng tenüngsang tetushi agütsür. Temeimba Oba, na kotak menden, temeshi menden toktsür iba alimai alua, ozü ali meimchir menenyong kangkidong nung timtima angenlok. Aser ne taküm rangben onok asoshi tenla agütsü. Iba yongji tanü Kibuba onok tekümtek nguogo, nenüng tenüngsang tetushi tulu agütsür. Aji oda tanü alima ajunga nung, nedak amangba purtemi temeshi ki lapoker na külemdaki, nai onok ajak tanela nung moajangma. Tongtibangsa Kibuba, onok amanger shiai, Na onok menen asoshi kangkidong nung angenlok asü, tasümadak takok ngurshia aruba ajanga nai onok nung tekümtet agütsü ta angatetdakjang. Tanü anogo onok tamanger shiai, ne nüng bendanga agüja na tsüngdangi tali anasa aruba anogoji südakjang ni ta sarasademer. Temeimba Tsüngrem, tanü onokbo yamai ya na pela süta külemer, saka onok adianu jentibur temang nung tashi mait mokokmin tashidak tapu balala bener, pei kidang shirang yipten nung aser hospital balala nung timtemdaki. Oba, na tasümadak shia aruba ajanga nai onok nung timla agütsü. Tanü iba kasa timla Kibuba, mokokminer tashi maiter ajak nem parnok temang shi aser tanela anaprongla nung taneptsü agüjang ta sarasademer. Temeim Tsüngrem, tanü iba sentong shinoki sa shilem balala agitsüba lir Oba, nai parnok tanela nung ajungketa amshiangma. Tongtibangsa Kibuba, ozü sa nüker shiba ajanga ne osang tulu bena arutsü sarasadema ajemalua mokrema lir Oba, nai pa tanela nung ajungketa amshiang. Aser onok ajak yangi sentepa aliba purtem temoatsü angutsü nai onok mulungjang lapokjang, aser ne tanela temeshi agi semdangang ni ta sarasademer. Aji oda Oba, ano social media balala ajanga shinoksa iba tekülem nung tendaki Oba, nai parnok ajak tanela nung kasa moajangma. Tang nungi shir tanüngba sentep sentong ajak ne kübok nung bendanga tokja sarasademer Yisu, nai koda mulunger yamaji dang sangma. Amen. Asenoki tang asen arogo choir tem nungi ken ka atenba angashitsü. Bethlehem nung Yisu asütsü mapang to kotak tiyar alua agi ken aden sanaker dang. Yisu kotak tiyartem to Yisu leper nung ya shia aruba mapang to yamaji aden asünungbo, tanü asen arogo choirtem ya adenba amaji süla ta kensü ola den külemi tetezü tajung agi mapang shia asen choirtemi ken tajung asen arogo pur ajungmesüa adenba asoshi kanga dang pelar. Ken ya adenba ya kisüng masü saka bushitsüba ya kanga dang mapa tasak. Saka nübo agütsüteta asen choir membertem ajaki temulung agütsü Tsüngrem tenüngsanga ken adenba asoshi kanga dang pelar. Tang asenoki ter shilem aser temoatsü tenla bendenba ajanga Tsüngrem tenüngsangdi. Iba asoshi asen sanaker nem mapang agütsür. Asenok ajak noktaka tadang, ni Tsüngrem nung tenüngsang aja sarasademtsü külem kü noktaka tadi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, nedak amangba purtemi, nai moatsüba rongsentem nungi, ter shilem temoatsü tela, takok tela, tepela tela, kechi sürna ajak nungi Kibuba ne madang tela benarur, sentsüwangshi, sentsüwangshi tamaren ajak ne meyong, ajak na nungi dang ta tenüngsang agütsür. Atentena ne dang telatsü asoshi, teka pungu nung amaliba rongsentem ajak Kibuba nai meshitetjang. Aser item rongsentem benteper, Kibuba agidang, tenyartem mapang nung tamangertem inyakba amaji, onok tanela nung ka maneni küma, ana aser talang ajak nung nüngdakba pur tongtettsü. Khrista nung Kibuba onoki samaba purtem item rongsentem ya ajanga amshia Kibuba mission mapa jenti inyaktsü, nungloktsüba mapa jenti inyaktsü. Kibuba item telatem madak na kibur sang, item telatem indokaraba kecha malitsü, Tsüngremi kümzüka tokjangma. Tanü koi kati ne tenüng nung telar, O Tsüngrem. Parnok arishi anoka agüjang, anema aliba taküm moajang. Kidang kibong nunga nai talo pusadang parnok ajak nem nai moajangma. Yisu tenüng nung, tiang Lord Tsüngrem sarasadem item ajunga nai mulungba madang sang. Amen. Tuluki ken ka tena atadi. Ken züngdangba 319, 319. Na meimtsü, ne mulung inyaktsü, ne tanela pokja, taküm tasen kümjang, tanela pokja, memerüktet tashi, ne den mulung majem tashi inyaktsü aremtsü, tanela pokja, ne meyong maküm tashi, kü alima taküm ya koda meyaki wangshija, tanela pokja, joko masütsüsa, saka tatem makaitettem teti Asenoki maneni temeja ken ka Sangpang Mabulemba P. Jamir ajanga nung agi angashitsü. Anungji tang pa nem mapang agütsür. Check. Ajak dangi Easter Sunday salem abener. Kü nem iba mungka agütsü nung kanga pela Tsüngrem tenüngsang nokdaker. Yisu shia aruba anepdang atalokba otsü tatsüka ken ajanga ayongzükner. Iba ken ya ni mejemba lir, ken tenüng Shia Arogo. Amanger ajak temoatsü angutsü. Anepdongi apuso, parnok leperi aru, lung meküptoker liasü, Yisu temangji mangu. Rata alidang tenyari ashi, Shia arogo, shia arogo, temenen madak takok ngur, tasen Kibur Yisu shia aru. Reprangang mangalungpasü, ajak lungten atang lir. Leper anükba amajok, asen chuba taküm lir. Rata teli asen Kibuba, shia arogo, shia arogo, temenen madak takok ngur, leper nung Yisu shia aru. Shia arogo, shia arogo, temenen madak takok ngur, leper nung Yisu shia aru. Sangpang Mabulemba, Leper nungi shia arogo ta asüba ken tetezü tajung, asen amangba pur ajak ayongzük nung Tsüngremi ne taküm maneni moajang, aser ano ne sempet Tsüngrem asoshi maneni temoatsü ayaka angutsü arogo purtemi sarasadema ne nem temoatsü agütsür. Asenok dangi Tsüngrem o marudang, asenoka exercise ka kena kidi ni. Asenok tokolak tang, ken atenba tokolak angamtema amener, aser temoatsü ngudaki, saka iba temoatsüji asen ajiji abelen nung amenertema lemsadi asenok. Anungji Happy Easter salem asenok ajiji abelen nung amenerdang shidi asenok ajak ni. Aya, Tsüngrem koda. Asenok chiyak tesangwa. Anungji, asenoki Tsüngrem tenüngsanga, sak salema menalidang, asen sanaker Reverend Kika Jamir, pa dang Tsüngrem o benarutsü mapang agütsür. Tsüngrem temeim salem maneni dang abener. Tsüngrem taochi nung asenok Easter sentong nung aru tentettsüsa, taküm arishi moatsüba temulungjang nung mesü midang, nenok mulungjang nung alitsü, yongya aliba anogo tuluji pai lir. Anungji asenoki ano Tsüngrem osang angaba den külemi, ano yangi Kibuba benjong senep tatem nung lir, iba nung ashilem agitsü asoshi sarasadema dang atadi. Ni asenok den Tsüngrem o, Mati tapu 28, idang nungi tukong 20 agizüka azünger. Mati tapu 28 tukong 6 nungi. Pa yangi mali, kechiyong pai ashiba ama pa shia arogo arung, pa mejangdak ajiang. Nenoki yakta oang, aser pa nütsüngtem dang shiang, pa tasü nungi shia arogo, aser pa nenok dang tama Galilea aotsü aser idakji nenoki pa angutsü. Ajiang, ni nenok dang shiogo, tetsübu, aser tetsübu, tepela tulu nung parnoki leper nungi ilunga oadok, aser pa nütsüngtem dang sangoktsütsü asoshi asema ao. Tsüngrem o azüngba ajanga asenok ajak Tsüngremi moajangma. Tanü yangi sentong nung agüja aliba onükji, shia aruba osang. Shia aruba osang. Osang. Osang aika dang lir. Saka shia aruba osang. Hallelujah. Alima nung iba dak alakar, shia aruba osang dak alakar tuluba kecha malitsü südi. Tasü aliba shia arua jaji. Onükji kanga dang tajung lir. Asenok nema onük kisüng angashidangji, timla ka agütsür, tashi ka agütsür. Tsüngrem dang taochi mishia ni sarasademdi. Kotak nung aliba tiang Lord Tsüngrem, mapang tatsüka nung onoki ne o nung shisadangdang, ne o nung ranglokdang, Tsüngrem Tanelai yangi mena aliba amangbapur shia mulungjang nung, ne o taküm o tangatetbaji nai agütsütsü. Ne o angashidang onok tashi dano Kibuba nung nokdaktsü. Tsüngrem Tanelai, tanela nung, shi ajak nung, ne o ajanga onok nem tashi, taochi tangatetba ta ya kajang sarasademer, item ajunga nai mulungba madang sang. Amen. Yangi shia aruba osang. Osangba ya news. Asenoki news channel balala nung, television angadanga, idaki journalist temi social tsütsü tatalokba balala, crisis, corruption, yamala nung, mesüra bang war zone balala parnoki war, osangtemji journalist temi agütsür. Parnoki osangji agütsür. Aser iba osangji ajanga nüburtem koda alitsü angazüker. Guideline ka angur. Ilen jagi maotsüla, mesüra yamai dang alitsüla, ta tekümzükba karbo angur. Parnok ya mali nungbo asenok kecha memetettsü do. Saka journalist-temi kong war zone lir, raraba jaka, anasaji aor parnoki, aser idak nungjagi parnoki osangtemji agir. Tajung tamajung tatalokba ajakji parnoki osangji asenok dangi yoker. Public nung metetdaktsür. Aser itemji news nung, paper nung, television channel balala nungji asenoki repranger ano oshia. Lendong tulu liaka parnoki metsübui aor. Ao, taoba küma parnok nisung noklang shilem nung alima ajunga nung ya 50% journalist-tem taküm oa adok, süa adok. Lendong züu ni aodang, kong lendong lir, osang agütsü ta atema parnoki tajung majung metettsü. Corruption anema parnoki osang agütsür. Ochi pokümra maliba tensa ka lir. Iba yongji parnok taküma aotsüla kümer. Saka parnoki agütsüba osangji ajanga nüburtem lenmang angur, taküm tasü meteta kümer, kaket küma zülur, alima otsü nung ibaji ayur. Mary Magdalene nunger Yisu süogo ta kodang iba mapangji tonga aru. Anogo asem nübuba parnoka Rome nunger sepaitemi Yisu tepseta indoker, kangkidong nung medar aliba mapang, amung nü süir, tiurba anepdang tanüba ama. Nüburtem tension aliba mapang, tetsübu tanü nung aliba mapang, journalist-temi metsübu ya aoba amaji, Yisu koma lir ta, Yisu mangji amangtsü asoshi, aser Yihuda nunger yimsü agi tutsü mezütsür, turnem menemba tutsü. Anungji turnem tajung tutsü jenjang aika alangbatemji alia bener. Mary Magdalene aser tanga Mary leper jagi aoa jajing. Osangji abentsü anema aoba aoya. Tangarbo kimai malur. Tangarbo tetsübu tatenten nung lir. Journalist ka, war zone ya aoba ama, crisis adoka lidak aoba ama osang agitsü atema, Mary Magdalene nunger ya aoba jaya. Asenok koma süla, ta bilemdanger. Yashi yakendang, Yisu tepseta indoker nung kodang. Anungji pa followers temji, pa dak amangba purtem dak, pa sayuba angartem dakja, lendong ketsütsüba, yirutsütsüba jaji ana nung dang lir. Yisu sayuba nung anidakertem dakji, anema yirutsütsüba lir nung koda. Saka aji kecha metsübuidang, leperji semdanga aoba. Aser leper semdangba mapangji parnoka temulung nung khuret ka lir. Yisu mangji amanga itsüla, aser tutsü mezütsütsüla, aji saka lung tuluji leper lung agi meküpbanga shibanga kar temangji, Yihuda nunger yimsü yamaji shibanga yur. Lung taretji aji kechi merjang ajungba lung lir. Anungji nisung asem pezü tashi taiter dang aji meküptoktsüba jaji khuret lir. Shisa pulu nüktsü den külemi, ano iba lung taretji koda jungtoktsü, parnok tebilemtsüji ibaji liasü jaji. Saka Laishiba nung zülua aliba amaji, aoksa kotak nungi tenyar ka alua ja. Mulungnok tulu anok, aser iba mapang nung leper lungji lapok adok, tenyar jagi pa ain nung ibaji lungji lungtoktsü. Ya tesümangtsü tatalokba ka liasü ta asenoki angateter. Leper lung, longtok, leper lung, aretba amaji, khuret. Ashiko tanü bener na yanga litsü akok. Mary Magdalene nunger iba jagi arudang khuret tena arua jaji. Leper lung indoktsüba atemaji. Situation tesashiji atena Yisu ajurutsü atema arua jaji. Temeim adianutem, khuret bener na liasü yangi. Khuret bener liasü, Yisui ne koji bentsür ko. Pai mabentetba kecha mali ko. Mary Magdalene ya na, shiba, la ya na, khuret bener aliba taküm ka liasü ja. Ladak ya temelen tanela tenet ya liasü ja. Saka Yisu yaji aridoktsü padak nungi. Anungji lai Yisu temeim ya pa lai mamadok. Iba ma lendongpang tulu liaka, pai Yisuji bushiong aruba asüngdo ya anepdangji, tiruba anepdangji. Kodang nisung ka temenen tanela agi alener, pai chiyongtsü memeteter, pai lai pa kong alia memeteter. Ochiba lenmangji mangur, tama tari kümdaktsür. Nüchi kaba ka malir. Saka Yisui nüchi kümtsübaji Mary Magdalene ya ka lir. Yisui nüchi kümtsü, Yisui temenen tanelaji aritsü, aser ladak nung oa adoka ja. Yisu ta asüba tenüngji tesüngmangtsü ka lir. Tanü ashiko ano karbo, Yisui aneptsüba pur, Yisui tamajung ajak odaktsüba pur, takok agütsüba pur, Mary Magdalene ama nüchi ngura aliba pur aika dangi mena litsü. Mary Magdalene leper semdangba ama, Yisu mang anep alutsü atema aruba ama, asen mulungjang nung, ano koshia taküm nung, Yisu den telongjem agütsü temulungjang nung liang. Mary Magdalene Yisu medoktsü, kechiaser lai temoatsü tulutiba angu. Temoatsü tulu anguba purtem tanü yangi mena lir. Yisu todoktsü, Mary Magdalene Yisu medoktsü ako. Kechiba, chana nungi kentetba ama Yisui Mary Magdalene ji kentet asüng. Lung tulu agi nena aliba ama khuret na nena aliasü. Yisui ibaji indoktsütsü atema pa asü ja. Yisu asübaji, kangki nung nungtepsübaji, oda asüba masü. Asenok kümüksa atema pa asüba lir. Monok tulu anok ta aser, Turkey lima nungbo asenoki taküm February ita nunga angashiogo. Mirijang lir sü tenet latest news ajanga angashiba. Monok nung agi asüba. Saka yangi laishiba nung yabo, Yisu Khrista shia aruba mapang nungbo, monok nung anokbaji, lung tulu meküptoktsübaji, Tsüngrem tashi liasü ja. Asenok tamanger asoshi pai Tsüngremer ola ka liasü ja. Yangi earthquake indangji tejen lai nunga asenoki angutsü. Hurup nung Elijah tenanga monok nung ajanga jembi, pa timtem nung alidang, aser Elisha iba sülenji pa yaritsü atema agütsü. Monok nok nung jembi, ola nung jembi, monok nok ajanga tashi sayu. Iba sülen Elijah yaritsü, Elisha agütsü. Aji Horeb nung atalokba do. Sinai tenem nunga monok nok anok, mepet alu, milak alu, idak nung jagi jembi, Mosa den jembi nung taküm kaket agütsü, ozüng kaket agütsü. Monok nok paja odangbo masü. Yisu shia aruba anogo nung monok nok tulu liasü. Iba ya Tsüngrem tsüngken, iba ya Tsüngrem tashi ta asenoki angateter. Aser ajang monok nok tulu anok, kechiaser Kibuba tenyar kotak nung yalu aser lungji makaptok aser iba nungji amen ta ta asenoki shia angur. Tokong 5 nung aser kotak tenyartem jagi tetsürtem dang ashi, nenok tetsübu kechiyong Yisu shiba kangki nung angelok. Nenoki pa bushir ta ni metet, pa yangi mali kechiaser, pa ya shiba ama pa shia arogo. Hallelujah. Pa shia arogo. Ken ka nung asenoki, pa lir, pa lir, tanü Yisu taküm lir. Taküm lente mesü nung pai kü den jaja jembir. Pa lir, pa taküm lir ta ja. Kotak tenyartem jagi Yisu shia arogo. Tetsürtem jagi sangoktsü shia arogo. Taküm len temesü nung shia aruba Khristai asenoka tasü ama aribaji shia arudaktsür. Maparen aika nung, tatalokba aika nung, tasüba ama alitsü, saka Yisui shia arudaktsür. Aser shitakba nunga shia arudaktsür. Mapang ka nung, Assam nung accident telok ajuru. Aser idakji nisung ka unconscious nung sadok. Aser shiba yamaji sür dang police-i pernoka adok. Aser onoka driver ba kana anidaka o. Aser ni iba unconscious nung aliba nisungbaji Tsüngrem dang ashi, Tsüngrem ya tesüdaktsü iba nisung ya. Ya asenobo onok lendong asütsü. Iba nisung ya shia arudakjang. Ni Yisu tenüng nung na shia arung. Konda junga ni sarasadem. Yisu tenüng nung na shia arung. Yisu tenüng nung. Ta kodang asü. Konda aika sarasademer külen, Yisu, Yisu ta shia aru ja nisungji. Saka ji Hindu nunger nung koda ji. Pai Yisu indangji mangashi dong koda. Assam nung ya Hindu nunger do. Saka ni na Yisu tenüng nung shia arung ta kodang asü. Yisu, Yisu ta shia aru ja. Yisu tenüng nung, Yisu shia aru nungji, timla makaba nisungja shia arudaktsür ja. Yisui asen len temesü nung alidang, taküm len temesü nung pai kü den jaja jembir. Len temesü nung alidangji na, koda masübaji nga nung. Anungji iba nisungji shia aru kodang do. Chili aotsü aliba, driver ba, mawa do aji kena rong kümdanga bener do aji. Yamaji aji, tatalokba ina, alima nung. Kotak tenyar jagi ashi, nenoki pa bushir ta. Kangkidong nung asüba, Yisu bushir ta metet. Pa yangi malia. Anungji na, pa yangi maliago. Pa ya shia tokogo Yisui. Pa Jerusalem ya aotsü, aser pa putionger tezülurtemi pa anema nokdaktsü, aser pa tepsettsü, aji saka asem nungba nung pa shia arutsü ta pai, pa masüdang yongi shia karko ta. Mati 16 tokong 21 nung kar. Aser iba shia arutsü ta asübaji, shia arugo ta asübaji, kotak tenyar jagi sangoktsüji. Asen Kibuba Yisu Khristaji Tsüngrem asünungji. Pai pa shia arutsü shina adoktsü, anogo asem nung lir. Mati 16:21 nung. Shitakba nung, pa shia aru to aji. Yisu shia aru. Aser Yisu shia aruba bushirtemji, koma lir ta bushirtemji, tetsürtem liasü jaji, Mary Magdalene, Mary, parnok liasü jaji, bushirtemji parnok liasü ko. Bushibaji kanga tongtibang, taküm nung ya. Samar alidang bushir, nüngdakba kar atema bushir, timtem nung alidang bushir, Tsüngrem tatemba bushir, Tsüngremi mapa yaksa atema bushir, bushiba. Tsüngrem den jajaba nung bushidangba ya kanga tongtibang lir. Tenüngsang Ken 34 tokong 4 nunga, ni Kibuba bushi aser pai kü timtem ajak nungi kümzükta lir nung koda. Bushi. Parnok ya bushi ajaji. Mary Magdalene nunger nüktsütem bushi. Nüktsütem bushi. Asenok taküma kodang nüktsütem bushidir, idangji telangzüba ka angur. Taküm lenmang nung jajadang. Aser tenyar jagi kechi ashia dang. Tokong 5 nung, nenoki yakta oang, aser pa nütsüngtem dang shiang, pa tasü nungi shia arogo ta shiang, ta aja. Anungji Mary Magdalene aser metemertem yilunga kera kera dang aoa, ana lema mali, kechi angashi, parnoki kera kera dang apuso. Tsüngremer message ka ngur külen, iba taküm laishiba nung kechi ali, iba ya kodang azünger asenoki, iba o angashir külen, yilunga Tsüngrem den apusobaji kanga dang tongtibang lir. Ana lema masü, laishiba nung ashiba ya amanga, asenok ano koshia Tsüngremer sentong nung jajatsübaji kanga dang tongtibang ta angatetdaktsür. Aser Mary Magdalene, aser Mary oya lidangji, Yisui parnok den jembi aja ya. Yisui parnok angu. Aser Yisui parnok dang ashi, nenok den junga liang ta ashi. Lendang ya nung, nenok den junga liang. Hallelujah. Praise the Lord. Tsüngrem kati, asen Kibuba Yisu Khristai, timla makai lidang, jungkai adoka nenok den junga liang ta ashibaji, koda temoatsü tulu aji, aji koda tesüngmangtsü aji. Tanü shia aruba Khristai, osang sangoktsübaji, nenok den junga liang, ne den tesünep liang ta sangoktsür ja, pa shia aruba ajanga. Asenok temulung mekai maka melili. Galil nung alirtemja, parnok ya tenyari sangoktsüba ama, Yisui sangoktsüba ama, Galil jagi aru, aser osang abenertemi sangoktsüba ama kodang parnok aru, idakji Yisui parnok den jembi. Aser parnoki kodang pa angu, parnoki pa külem, saka karibo atsü ayong. Tokong 17 nungji. Mati 18 tokong 17 nung. Yisu ajura, tesüngmangtsü pelatepa külem. Saka karibo arendaka ta ja. Shia maru asüng. Ta arendakbaji. Karibo arendak. Adianutem, arendaka liasüng ta. Mamangteti, züzüa dang, shia aruba Khrista dak, temulung dang ajunga agi mamangi, alima den na oa liasüng. Alima jangratem, alima tashi nem na atsü shidaktsür asüng. Yisu shia arogo ta asünung, saka karibo atsü ayonga ta asüngdo aji. Tanela nung mali, tamang nung mali. Saka arok metemer karbo, pa külem ta asüngdo aji. Yisuji tajur den külemi, kecha tera ta mali, asen Kibuba Yisu Khrista shia arogo ta, nütsüngtemi külem. Parnok tamang agi agizükteta, jangja, ya Kibuba Yisu ta, külema ja. Na arendaka liasü, tarendak. Tetsübu ta ashir, Yisui, pa ta ashir. Iba osang ya koda asenok atema jangratemtsü lir. Yisu shia arur külen, pai message, osang ka sangoktsübaji. Anungji nenoki oang, aser kin ajak nütsüng kümdakjang. Kin ajak nütsüng kümdaktsütsü asoshi, tajungba tulu agütsü. Tanü onok nung shia alibaji bajako. Ni nenok dang kechisa mela item ajak benshitsü. Nenoki sayuang. Anungji, Yisui koba nungloktsü, iba nungloktsüba mapa yabo telur tilar kecha mali, azüngba mazüngba kecha mali. Nungloktsü. Yisui na mazüngba meteta lir. Asen akaba ketangsüba meteta lir. Makaba Yisui meteta lir. Saka iba Great Commission yabo, oda nungloktsüba ja ya. Nungloktsü. Aser Yisui iba osang ya bener, asenoki healing mapa inyaktsü atema ashiba. Mission mapa na motetaka nai kar sponsor sa yoktsü aokba. Yisu shia aruba osang tajungji bener, tetsübu ta alima dang ashitsü, pa dak amangang ta ashitsü asoshi, asenok nung nungloktsü aja. Yisu shia arur, anogo 50 na lir, Pentecost anogo to mungur külen, Peter, nütsüngtem sayutsüngi tzü tenzük mesü, tanela tesem dang malia. Aser ibaji Tenyar Mapa 2 tokong 22 nungi asenoki azünger. Pai yamai sangoktsü, pai sayutsüngiba Israelburtem angang ta ashi. Nazareth nungi Yisu, kangki nung südaktsütsü asoshi, bendanga agütsü. Saka Tsüngremi pa tasü timtem nungi shia arudaktsü, tasüba iba makoka ta ashi aja. Peteri parnok dang ashi, nenok temulung meyipang. Iba tekülak putu dangi temeren shia arutsüba lir. Iba nungi chimbutsü asoshi nenok temulung meyipang ta ashia. Shia aruba osangbaji, ibaji liasü. Peter, tenyartemi iba osangji bener sangokshia oa ja. Nenok temulung meyipang ta. Tanü asenok dang Tsüngrem o jagi, nenok temulung meyipang. Temulung memeyipa ariba purtem, züza aliba purtem, temulung meyipang ta ashi. Temenen agi kangmanger aliba purtem, temenen tokjang ta ashir. Osangbaji kechi tanü adak atema agi asenok dak atongtsü aliba, curse koba asenok dak liasü. Tsüngremi pa chir Yisu Khrista dak aji inoktsü. Aser pa kangki nung asen menen yonga südo. Anungji Yisui bena toker nung koda, na ya mangra bangla, na asoshi Yisui koba adak atema dak pai bena tokogo. Temenen, shisabulu, timtem, tatalokba tamajung ajak nungi pa asen tekümzüker lir. Peteri ashiba osangji, iba tekülak putu dangi temerenshi arutsü aliba nungi nenok sata kümzükang ta ashibaji koda. Iba osangji sangoktsü. Temulung meyipang, anü lema teli, züza teli, ta shia jaya. Anungji kodang Peteri osangji sangoktsü, nisungtem temulung meyip, mirir jang asem ta shi, baptia temulung meyip parnok liasü. Hallelujah. Aser tenyartem, Peteri anir, ano koshia, mapang nungi mapang parnok, Lord's Supper, Kibuba benjong agia, parnok temeim nung, Khrista nung ka ta longjemba mapangji agia liasü. Aji, Tenyar 2 tokong 42 nungji shia angur. Asenok iba Kibuba benjong ya achiba ajanga, asenok Kibuba nung ka küma longjemer. Tsüngremi asenok nem tashi agütsür. Temenen nung ya asenok nem shidoktsür. Temenen nung alibertem pa zü ajanga shidoktsüba temaitsü. Pa shi raksaba ajanga asenok nem tesünep taneptsü agütsüba anogo tulu lir. Iba Khristai asenok nem sangoktsüba osang ya bener, alima dangi oang ta sür. Asenok kong litir, Khrista osang tajungji Yisui kümzüker, nenok temulung meyipang, pa dak amangang ta shiang ta sür. Easter osangbaji baji aji. Shia aruba indang, shia arugo ta shiang. Timla makar dang, pai asenok nem timla ka tasen ka tanaben bentsür arutsür. Tasü ama aliba taküm dangi bentsür arutsür. Iba osang tajungji asenoki alima dang ashitsü. Aser asenoki iba taküm koliji bener iba alima nung alitsü. Tsüngrem o ajanga asenok ajak ayongzüker. Tsüngremi moajang. Shia aruba osang tajung asen sanüker angana agütsü nung kanga dang pelar. Ano maneni asen sanüker taküm kibong, maneni asen arogo asoshi, asen nüburtem asoshi moajangma. Africa country ka nung tetsür ka tashidak tamajung kati tonger liasü. Aser kenüba sentepi oar külen, pa nüji Kibuba benjong ajiba anogo liasü. Ta aser lai tamang ajak agi, iba chiyungtsü Kibuba benjong aji. Aser la sarasademji ka dang liasü. Na shia aruba Tsüngrem, taküm Tsüngrem sürabang, ni anepjang, ta aser iba chiyungtsü aji. Iba following week ji, la re-check up aodang, completely healed, laji sür liasü. Anungji asenoki ibaba ya kanga dang senti aser kanga dang temeshi chiyungtsü. Anungji asenok amangba pur ajak agizükajitsü, ano maneni ajungshia ayongzüker. Kümtetba taküm lir, ni metet ta asüba ken, ken number 432. Ken number 432, Kümtetba taküm lir, ni metet, asenok ajak külemi nandi iba ken ya. Kümtetba taküm lir, ni metet, alima nung parnokdaktsü. Tatem maka taküm agütsü, taochi tashi pa ka nung lir, ya ni metet, Yisu taküm lir, alima nung pa alitsü, ya ni metet, pa taküm tenla, taochi tashi pa ka nung lir, pai nangzükba yur ni metet, pai jembiba teti alir, tasü pai kümang raksa jaka, kenübuli pa alutsü, ya ni metet, Yisu taküm lir, alima nung pa alitsü, ya ni metet, pa taküm tenla, taochi tashi